¿Sabías que podrías sufrir una descarga eléctrica si te bañas durante una tormenta eléctrica? Aunque es extremadamente raro, es posible. Si un rayo cae cerca de tu casa, la electricidad puede viajar a través de las tuberías de metal conectadas a tu sistema de agua. El agua por sí sola no es un conductor perfecto. Sin embargo, los metales en las cañerías y las sales presentes en el agua pueden permitir que la electricidad viaje a través de las tuberías. Si estás en contacto con el agua, en teoría podrías recibir una descarga eléctrica.